Kita baga mga pangga may mga colonial mentality summer na ngaya. Sa Amerika man lang ang summer boy, di man hindi sa Pilipinas kayo. Mga colonial na mga kunya na namanata sa mga Amerikano ngaya pa di kunya na ngaya summer na. Alagad mayo man winter. Ang summer duman lang yan sa mga sa mga malilipot na lugar, sa mga lalong-lalo na sa sa US, some parts of US, sa may part of northern hemisphere na kung saan malipot ang temperatura, and sometimes nagsa-summer and nag-winter, nag-autumn, iba pa mga season Kaya pag sinabi kan padihon mo ngayon padi summer na baga lamang kita ma-swimming. Sabi mo mayo kitang summer boy dry season lang sabi kan Pag-asa. Mayo kita kayo. Kaya duman sa mga boss, sa may mga ari ni negosyo, pag nag-demand ang mga empleyado nito, boss, malamang kitang pa-summer outing dyan. Sabi mo sa mga empleyado mo, mamang kitang summer, dry season, dry season outing dapat. Kaya ang ngayon nakakatudan ta pag may ma-eskwela ka ning araw ka ining bulan na Marso ang apod summer class. Itong tapos pag matrabaho ka mga pangga nin araw ka ining bulan, kung ika estudyante an apod kayan summer job. Yung baga summer job. Pero itong joke digdi sa Energy FM mga pangga ngaya, sir, ma-apply po ngaya akong trabaho sa Endo. Ma-apply grabe ang higus. Dawa estudyante mga pangga pag sa summer nag-a-apply ning ngaya, sir, summer job po ngaya ako dili sa kumpanya nindo. Di yun na ito, kaya anapod summer job kapag summer ka nagtatrabaho mga pighapot ka sa manager, man yung nakasulot ka ngayon ng trunks, nakasulot ka ngayon ng pang karigos. Siyempre sir, summer job ba gani? Kaya po, nababagay ang outfit sa panahon. Kaya dahil pwede pag-job interview ng summer job, naka-business attire ka, dapat naka-summer attire ka man. Aray po. Energy FM. Bueno, mga pangga, ayan, since na napag-ulayan subago si mga pag-apply ng trabaho, mga summer job, ngunyan baga na kunya na dry season na tag-init na. Naalala ko mga pangga si amiga ko nagsa-summer job man ito, estudyante baga siya, estudyante sa dakulang Universidad digdi sa Naga, pag-araw ka ining kunyan, tag-init, bakasyon. Siyempre, ang mga may higos na estudyante, mga huwarang estudyante. Pag bakasyon, nagsa-summer job yan, mga pangga. Nag-apply siyang bantay sa library ninda sa eskwelahan. Nag-apply siya sa library nin Bantay. Ayan, summer job ayan. Di nag-job interview na mga pangga. Matibay. Matibay yung pala nito. Matibayan sa job interview mga kan pig-interview siya kan sa endang librarian. Hinapot siya kan sa endang librarian. Miss blah blah blah, dahil ko nabanggit ng pangalan. Miss kay pohan mi kang i-hire bilang bantay digdi sa library. Aramon simbag kaso amigo ko mga pangga, kaso amiga ko. Ang simbag niya, araw kayan. Adangog din do. Dahil na dangog yan. Ang simbag kang amiga ko duman sa job interview kang haputon na nga takay po kang i-hire digdi sa samuyang library bilang bantay. Ang simbag niya, alo. Alo. Okay, next question. Kindly explain your background, your credentials. Sabi pa lang ka amiga ko. Alo nga ni wali mo. Okay. Sabi pa lang ka sa librarian, boss, okay na ni, hired na. Okay na ni, matibayon. Then nagre-rebook. Bagay ni digdi sa library. Ay, inda. Anyway. Energy FM.
Today